Yekko engka anana makeddo-keddo, engka anana betta-betta, engka anana pabbali-bali, apalagi narekko iyaro ananae makunru-kunru otakna, madodong otakna, tidak cerdas dan seterusnya, makkeda magi tomatoakku engkae hadir. Iyaro paddoangeng nabacai Nabitta, tabacangeng. Alhamdulillah, karena izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini kita kembali hadir dan berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu iyaro niatta untuk papolei pakkasiwiang sempajang mangaribitta, dan insya Allah kita akan lanjutkan dengan sholat Isya secara berjamaah sebentar. Oleh karena itu, yellau meni bawang ri sesena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan napannennungengi teppetta sampai akhir hayat kita dalam kehidupan ini. Makanya Bapak Ibu, seddi wettu napanrasaki lino, bettuanna manyameng tasedding urusan linoe. Mabbicaraki manyameng, matinroki manyameng, sehingga berat kita melakukan ibadah. Upanna-upanna napoleiki perasaan matana, marejji sedding ijama pakkasiwiangnge, termasuk sempajangnge berijama magai, nasaba manyameng senna irasakan lino. Makkeda magi jamaah dimuliakan Allah, cepat-cepatlah kita ucapkan, "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Insya Allah, tappa lennye tu nyamenna pappineddimmu, engkau akan datang ke masjid berjamaah. Sininna atau mateppanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Tak terasa dengan perjalanan waktu, Bapak Ibu, ye makkukkuewe engkani muttamaiwi bulan Rajab. Bulan Rajab ini salah satu di antara empat bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur," majeppu bilangenna ulengnge, "indallah," ri sesena Puang Allah Ta'ala, "itsna asyara syahran," 12 uleng. Tegi iyaro 12? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, dan Zulhijjah. Iye ulengnge, Bapak Ibu e, parellu tapala. Mage wakkeda parellu tapala, nasaba hakikinna iyaro denre uleng-ulengngero idi tu punna, agagattai disellengi. Namake ga umma selleng, yekko agaganna de nissengngi. Tapi agaganna tauwe napala mate. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, dan seterusnya napala mate. Tapi ko agaganna de napala mate. Itu yang menjadi masalah. Nah, parellu tapahang seluruh ritual dalam Islam itu hanya berhubungan dengan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan seterusnya. Seluruh ibadah umat Islam de'gaga hubunganna siba Januari, Februari, Maret, dan seterusnya. Tidak ada hubungannya. Kapan kita melaksanakan Maulid? Rabiul Awal. Kapan kita melaksanakan peringatan Isra wal Mi'raj? Pada bulan Rajab. Upanna tu mappuasa? Ramadan. Kapan kita lebaran hari raya Idul Fitri? Syawal. Kapan kita melaksanakan hari raya Idul Adha? Zulhijjah. Jadi seluruh ibadah umat Islam Hanya berhubungan dengan bulan-bulan Islam. Makanya tapala iyaro jamaah dimuliakan Allah. Bahkan makkedai bicaranna tau riolota, ala massia-sia tau mate, tania ri uleng najajiangnge. Bettuanna, agi-agi uleng tajajiangeng, iya matotu terkadang nalisuang siddi tau mangolo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nabitta dilahirkan pada bulan Rabiul Awal. Kapan Nabi meninggal? Juga pada bulan Rabiul Awal. Makanya rata-rata tu tauwe mate, rata-rata aga najajiangeng, iya matotu uleng nalisuang, jamaah dimuliakan Allah. Yang menjadi masalah kita ini, jarang to missengngi kelahiranna menurut Islam. Tacoba gare tani siddi tau, sianna tajaji menurut kalender Hijriah. Mega tau pusa, de nisseng, jamaah dimuliakan Allah. Tapi ketika kita tanya, tanggal siaga aja tajaji, uleng siaga tajaji menurut perhitungan Masehi. Mega missengngi, saya lahir 1 Januari 1900 sekian. Tapi ketika ditanya tentang kelahirannya menurut perhitungan Hijriah, mega umat selleng de nisseng. Itu sesuatu yang ganjil, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian lanjutan ayat e. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Minha arba'atun hurum." Di antara ke-12 bulan itu, engka eppa uleng malebbi. Tetapi penjelasan dalam Al-Quran, tegero yaseng eppa uleng malebbi, itu tidak ada penjelasannya. Makkedami Puang Allah Ta'ala, engka eppa uleng malebbi, tetapi penjelasannya tidak ada. Magi jero terkadang siddi persoalan, kenapa tidak dijelaskan sedetail mungkin dalam Al-Quran? Misalnya sempajangnge, hanya disinggung sedikit, tapi tidak ada penjelasan secara detail. Persoalan haji pun begitu, persoalan zakat dan seterusnya. Magi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yekko melo maneng ijelaskan seluruh hukum masalah dalam Islam, dijelaskan dalam Al-Quran, saya yakin de'gaga to mulle mapala Quran. Al-Quran de'na 30 juz, tetapi massebbu-sebbu juz, bahkan bisa saja sampai jutaan juz Al-Quran. Yakko melo manengngi ijelaskan lalenna Korangnge. Niga namulle mapala Korangnge kira-kira? Yakko makkani 1000 juz, 2000 juz, 3000 juz. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Makanya, siapa yang menjelaskan 4 bulan mulia dalam Al-Quran ini? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabitta najelaskan. Aga naseng Nabitta? Iyaro eppae uleng malebbi, salasatun mutawaliyatun. Tellu sitonra uleng, siddi massara. Tega sitonra? Sulkiddah, Sulhijjah, Muharram. Ini berurut. Tega massarang? Bulan ini, iyana ulengnge, bulan Rajab. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya eppae uleng narampai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di lanjutan ayat, aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Dan janganlah kamu menganiaya dirimu pada 4 bulan haram. Naccengngi Puang Allah Ta'ala igau bawang aleta pada 4 bulan haram. Berarti Sulkiddah, Sulhijjah, Muharram, Rajab. Seorang ahli tafsir. Ahli tafsir ini telah dikukuhkan dan dilantik sendiri oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa nama sahabat ini? Namanya adalah Ibnu Abbas. Jadi Ibnu Abbas ini luar biasa pengetahuannya tentang penafsiran Al-Quran. Magi naheba iyaro Ibnu Abbas? Nasaba wettunna anana Ibnu Abbas turi ibawai ko tomatoanna lao bolana Nabitta. Cedde-cedde ibawasi lao bolana Nabitta. Cedde-cedde ibawasi lao bolana Nabitta. Makanya Bapak Ibu, seddi pelajaran ku idi manengi. Yakko meloki mitai anatta makanja, meloki mitai anatta makessing, mabbicara makanja, ampena makessing, bahkan mabbarakka itu anatta, makkeda magai, sering-sering kita bawa ke rumah ulama. Tabawai kasi jokka-jokka anatta, massiara-siara bolana gurutta, bolana to panritae. Dan ini jarang kita lakukan, jamaah dimuliakan Allah. Jarang tu kira-kira tomatoa bawai anakna ku bolana to panritae, jarang sekali. Yang sering kita bawa anak-anak kita hanya ke mall. Biasa ibawani lo mall e, ibawani lo rekreasi, makkuami ro carata idi. Tetapi jamaah dimuliakan Allah, yekko meloki mite anakta makanja silenga, jamaah dimuliakan Allah, narekko turi ibawi siddi anana okko bolana siddi to panrita. Makanya orang tua Ibnu Abbas ini sering-sering Ibnu Abbas kecil dibawa ke rumahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta, yakko engka Ibnu Abbas langsung nakarawa serre'na. Nasapu-sapi Nabitta serre'na Ibnu Abbas. Nappa nillau doangeng. Aga paddoangenna? I paddoangengngi Bapak Ibu mabbarakka i. Yakko engka anana makeddo-keddo, engka anana betta-betta, engka anana pabbali-bali, apalagi narekko iyaro ananae makunru-kunru otakna, madodong otakna, tidak cerdas dan seterusnya, makkeda magi tomatoakku engkae hadir. Iyaro paddoangeng nabacai Nabitta, tabacangeng. Insya Allah, barakke'na itu paddoangengnge mappahang anatta matu ku agamae. Aga paddoangenna? Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri wettu nakkatenninna ulunna serre'na pangulutta Ibnu Abbas, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil." Yakko ana pakkapala Korang tu rata-rata ripaggurangngi tu ko gurunna. Dan ini sesuatu yang luar biasa. Makanya, ko engka anakta Bapak Ibu, takara-karawi serre'na, iyaro tabaca-bacangi Bapak Ibu. Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Tennapodo nawarekko pemahaman agama Puang Allah Ta'ala, nennia tennapodo nawarekko paddissengeng Puang Allah Ta'ala ri tujunna penafsiran Al-Quran. Kanja pabettuangenna iye paddoangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pekkuni Ustaz narekko anak makkunrai? Kan ero denre anak burane. Nasaba ero pangulutta Ibnu Abbas burane. Na makkunrai apa ji Ustaz anakku? Makkunraimi appoku, makkunraimi anureku. Melo tokka millau doang. Aja takkada, "Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil." Aja takkuaro. Tetapi hu itu kita ganti dengan ha. Jaji makkeda paddoangenna, "Allahumma faqqihha fid din wa allimha ta'wil." Jadi hu itu kita ganti ha. Pekkuni Ustaz narekko aleku mi je mewi lau doangeng? Tania tau Ustaz, aleku mi willau doangeng. Yakko aleta mi tillau doangeng, de nakkada, "Allahumma faqqihhu fid din," atau "Allahumma faqqihha fid din." De nakkoro. Akkadaki ku aleta iye, "Allahumma faqqihni." Ni. "Allahumma faqqihni fid din wa allimni ta'wil." Ya ku aleta. Makanya Bapak Ibu, ya ko engka tau tasuro millau doangekki. Tabe misalnya, fa, tellau doangekka kasi, tellau doangekka. Nairo millau doang, mabbasara'i. Mabbasara'i ro tau tasuro millau doangki, mabbasara'i. Yakko turi tengkalingai seddi turi makkada, "Ni," turi engka seddi ni, ni nateppu. Salai bawang. Magi alena itu nillau doang, de nallau doangekki. Makanya tu Pak Imam ko millau doangngi, iyaro ni nasellei makkadanna. Nasaba ko makkadi paddoangengngi na, napakennai manekki tu. Allahumma faqihna. Kita mamana nih. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wil. Tamamana nih jamaah dimuliakan Allah. Barakka'ni ro paddoangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas ini jamaah dimuliakan Allah diberi gelar. Apa gelar Ibnu Abbas? Turjumanul Quran. Artinya orang-orang yang ahli dalam penafsiran Al-Quran. Subhanallah. Aga naseng pangulutta Ibnu Abbas? Makkeda pangulutta Ibnu Abbas terkait dengan firman Allah yang terdapat dalam surah At-Taubah ayat 36 ini, makkeda pangulutta Ibnu Abbas, nigi-nigi tau pegau'i decengnge pada 4 bulan haram. Artinya pegau seddi deceng, seddi ibadah pada bulan Sulkiddah, Sulhijjah, Muharram, atau bulan ini Rajab, maka magai pahalanya dilipat gandakan oleh Allah. Ipalleppi-leppi appalanna. Makanya pada bulan Rajab ini sebagai awal menghadapi bulan suci Ramadan, tingkatkan ibadah, jamaah dimuliakan Allah. Tetapi ingat, tidak ada amalan khusus. Di bulan Rajab ini tidak ada makhluk, harus mappuasa patauwe, harus misalnya massempajang mappake. Tidak ada amalan khusus, jamaah dimuliakan Allah. Tapi ko meloki mappuasa, silakan. Senin Kamis, puasa Daud, atau 3 hari dalam per bulan, silakan, jamaah dimuliakan Allah. Silakan kita puasa. Cuma tidak ada puasa khusus. Jadi jangan ki puasa kalau engka mi tu yaseng puasa Rajab. Itu tidak ada, jamaah dimuliakan. Engka mi tu yaseng sempajang Rajab. Itu tidak ada. Tapi ko meki massempajang, silakan. Sempajang-sempajang sunnah perbanyak, silakan. Meki mabbaca Quran, silakan. Meki massumbang, massidekka, silakan. Intinya perbanyak ibadah. Tetapi ingat, tidak ada ibadah khusus, jamaah dimuliakan Allah, di bulan Rajab ini. Sininna ata mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, makkeda pangulutta Ibnu Abbas, sebaliknya, yakko engka tau pegau dosa, dosa najama pada bulan haram, berarti Sulkiddah, Sulhijjah, Muharram, Rajab, pegau'i dosa ilalenna iya urengnge, makkeda mage, dosanya dilipat gandakan oleh Allah. Amo dosana ipalleppi-leppi to ri Puang Allah Ta'ala, yakko engka to pegau dosa pada 4 bulan haram, Sulkiddah, Sulhijjah, Muharram, dan bulan ini, Rajab, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tomatoakku engkae hadir, pada malam ini saya ingin sampaikan kepada kita semua, tolong hentikan dosa. Sekali lagi Bapak Ibu, tolong hentikan dosa. Kira-kira upatta jero melo sadar? Upatta melo mainga, upatta tiap pegau'i dosae? Tentunya jamaah dimuliakan Allah, tentu pada ipahang aleta. Makkeda okko kaji tujunna iya mega dosa, pasti disseng aleta, jamaah dimuliakan Allah. Tolong hentikan, hadirin sekalian. Kenapa? Karena tidak menutup kemungkinan bulan Rajab ini bulan terakhir untuk Bapak Ibu. Ini tidak menutup kemungkinan, dan bukan saya menakuti Bapak Ibu, tidak. Uparingerrangi mi, jangan sampai bulan Rajab ini adalah bulan terakhir. Amatengngi Bapak Ibu, de nirisseng. Yang memegang kematian kan bukan kita, tapi itu ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yekko kira-kira napodakki Puang Allah Ta'ala, makkeda mate ko ilalenna bulan Rajab. Napodakki Puang Allah Ta'ala, makkeda mate ko ilalenna bulan Rajab. Kira-kira aga tapigau makkukkue? Aga kira-kira tapigau, yakko napodakki Puang Allah Ta'ala, mate ko ilalenna uleng Rajjae? Saya sangat yakin, de meloki pegau dosae. Amo elekki de kan, engka di mamiliar e, loko ballei tauwe, loko tipi tauwe, loko kalasiangi tauwe, lono minung, lono boto, lono minau, dan seterusnya. Walekko di mamiliar. Insya Allah, de tamelo Bapak Ibu. Magai? Engkani paddiolona Puang Allah Ta'ala makkada, mateko ilalenna uleng Rajab. Dan insya Allah, sampajatta makanja, birijamatta makanja, tahajudta makessing, sampajang duhata makessing, baca Koratta makessing, sikkirita, tajama maneng decengnge magai. Mateki ilalenna uleng Rajab. Kalau menurut saya, menurut saya ini, kalau menurut saya, anggaplah Bapak Ibu mati pada bulan ini. Tanggap banni aleta mate uleng. Pekkuni sasengku de umate. Wangga usasaliku mate uleng, ternyata de umate. Alhamdulillah. Iya pale ko de to mate kan. Sampajammu makanja, birijamammu makanja ni, tahajudmu, sampajang duhamu, de namupigau dosa, de namukalesiangi to, de namupigau kemaksiatan, makanja ni jamaah dimuliakan Allah. Pekkuni sasengku mate tongekka. Alhamdulillah. Bapak Ibu husnul khatimah. Naccapurini deceng jamaah dimuliakan Allah. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae. Makanya Bapak Ibu, seorang bandar narkoba, kelas kakap, dena na tassikilo, ta 2 kilo narkobana iye, mattong, seddi tong, dua tong. Siapa bandar narkoba kelas kakap ini? Namanya Pareddi Budiman. Setelah Pareddi Budiman divonis mati oleh hakim, jamaah dimuliakan Allah, aga napigau Pareddi Budiman setelah ada vonis mati? Sempajang, ceddi-ceddi massempajang, toba massempajang, toba, dan seterusnya. Deceng mani bana, pigau mati. Engkani makkeda mati ko matu, tanggala siko. Jadi turi deceng mani bana pigau. De mena napigau dosa. Bahkan yang luar biasa, tabbekka pitu natemmeri korangnge sesso. Sesso siwenni ekka pitu natemmeri korang. Niga kira-kira mulai ekka pitu natemmeri korang sesso siwenni? Magi ekka pitu? Nasaba engkani polisi makkeda, tanggala seko matu, mateko. Tete Bapak Ibu, yakko turiangga alewe monco sunga, dena malampe muri sitongeng-tongenna napakanjaki ki itu pemahaman itu. Akkanni digare. Mate ka iya uleng Rajab. Insya Allah. Mesti tangnga benni moto ku massempajang tahajud, pagi-pagi salat, sedikit-sedikit baca Quran, sedikit-sedikit berzikir kepada Allah. De melo belle tauwe, de melo TV tauwe, de na melo pegau dosa. Kenapa? Turi makkedaki, mate ka iya uleng. Kalau saya, anggaplah seperti itu supaya Bapak Ibu bisa berubah. Kapan kira-kira kita mau berubah, jemaah dimuliakan Allah? Ternyata Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, yakko engka tau mulle tahang alena ko dosae, natahang pakkitanna pole ko dosae, natahang doccilinna, natahang sumpanna, natahang pikkiri'na, dan seterusnya untuk melakukan dosa, dia mampu menahan dirinya, insya Allah manyameng pappeneddingnge. Ternyata Bapak Ibu, dosae nassabari na dena manyameng siddi tau. Balle-balle itu Bapak Ibu. Yakko engka tau pegau dosa naseng manyamekka, balle-balle itu jamaah dimuliakan Allah. Dia tidak bisa rasakan ketenangan batin. Ketenangan batin ketika engkau jauh dari dosa. Makanya Bapak Ibu, coba digari misalnya. Ini cuma misalnya. Selama 1 bulan ke depan, de tapegau dosa iye. Tajagai matatta de tamelo mita anu makaleleng, tajagai sumpatta de tamelo mabbicara ja, mabbelle, menghina, menggosip, tajagai doccilitta de tamelo kasi mengkalingi anu masalai, anu marotae, dan seterusnya. Selama 1 bulan ke depan, insya Allah, maka Bapak Ibu akan merasakan kelembutan hati. Ini yang kita cari. Bapak Ibu akan merasakan ketenangan batin, kelembutan hati, dan kita mudah untuk menangis, jamaah dimuliakan. Orang yang lembut hatinya, mudah air matanya menangis, jamaah dimuliakan Allah. Dia mudah tersentuh hatinya, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu. Dan di situlah manisnya iman. Iya ko engka to makkeda magi joria kasi massempajang, de manaji kasi nengka manyameng-nyameng usedding, mangaji ka de namanyameng, mappuasa ka de namanyameng, massikkiri ka de namanyameng, itu karena faktor dosa. Tetapi hadirin sekalian, ketika kamu jauh dari dosa, maka kita akan merasakan manisnya iman, manisnya sholat, massempajaki manyameng isedding, mangajiki manyameng isedding. Kenapa deh? Jauh dari dosa. Dan sekarang pun Bapak Ibu, tabayangkan gari. Kita akan merasakan sesuatu yang lain dalam diri. Tabayangkan gari. Nappi bayangkan tu Bapak Ibu, lele mini tu perasaangnge. Tabayangkan gari aleta. Selama 1 bulan, de tapigau dosa. Tabayangkan aleta. Selama 1 bulan, de tapigau dosa. Matatta ijagai, doccilitta ijagai, sumpatta ijagai, pikkiritta ijagai, dan seterusnya. Kita mampu menjaga diri dari melakukan maksiat, dosa, pelanggaran, hadirin sekalian. Nappai ibayangkan, ada sesuatu yang lain kita rasakan dalam diri. Nasaba makkoke Bapak Ibu, malomoki pigau dosa. Magi hadirin sekalian, nasaba pole ku HP we. Pole ku HP we, jamaah dimuliakan Allah. Terkadang Bapak Ibu, ko to ma HP, biasa ja engka kasi mubba anu de nawedding rita kan, ko de na jilbab te mestinya jangan kau lihat. Apalagi bukan muhrimmu. Niko tu ma HP hadirin sekalian, miga nu makalelle, miga nu makalelle, jamaah dimuliakan Allah. Tapi taddampengika. Biasa engka anggota podangnga naseng, magi jero naseng ku HP ku, Ustaz. Maderri je mubba anu makalellengnge. Yekko engka tau ku HP na maderri mubba anu makalellengnge, tuli anu makkotomi tu nita. Itu HP we agi-agi malewa tita. Tuli makkoto tu tuli mubba. Malewa ko mita pabbura-bura, pabbura-bura tuli mubba, obat-obatan. Malewa ko mita paccarama, paccarama tuli mubba. Malewa ki mita pangaji, pangaji tuli mubba. Tapi upanna-upanna biasa ko makkita anu makalelleng ko HP-mu, tuli anu makalelle to tuli mubba. Jadi matanra tu ko melo ki mita paribadina siddi tau. Ale HP-na, iya ko mabukka HP-na na tuli makalelle, tuli engka mubbai. Akar ko makko itu tauwe, napoji pego. Hati-hati jamaah dimuliakan Allah. Terkadang dosa itu Bapak Ibu, setan itu mampu mengeri ketika kita sendiri. Yeko calleta tuda Bapak Ibu, tanga benni tu tuda ma HP, na tuli lesse ji akkalemmu, usahakan hentikan. Pikkiri majamu, hentikan hadirin sekalian. Melihat sesuatu yang tidak mesti kita hentikan Bapak Ibu. Mengomong, omongin orang, pitennai tauwe, menggiba, pau-pau ri monri, dan seterusnya. Tolong dihentikan hadirin sekalian. Maka Bapak Ibu akan merasakan manis. Nyameng pasa dipappineddingi tau matakko. Dan bisa kita di sini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ibadah terasa berat itu karena dosa. Ibadah tidak terasa nikmat itu karena dosa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, bismillah, bulan ini bulan Rajab, menghadapi bulan suci Ramadan. Maka pada bulan ini Bapak Ibu, silakan kita hentikan seluruh dosa-dosa yang biasa kita lakukan, jamaah dimuliakan Allah. Makanya usahakan di bulan ini Bapak Ibu kita memperbanyak istighfar. Karena bulan Rajab ini kata ulama adalah bulannya istighfar. Makanya ada istighfar khusus di bulan ini. Artinya nakkeloreng itu panritate istighfar ero, ipamegai ulang. Apa bunyi istighfarnya? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Magampang ya, apala mage baca-baca sempajang. Dua, Rabbighfirli warhamni. Iyaro ciddi kan, iyaro ciddi ta, wa tub alayya, wa tub alayya, wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Yako meloki rasakangi lunra'na iyaro kalimae, tapasilaowangngi ati. Makkedai sumpatta, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Makkedai atitta, "Eh Puang, Rabbighfirli, addampengi kasi sininna dosaku Puang. Warhamni, tamaseka Puang, wa tub alayya, tatarimai tobaku Puang." Jadi makanja tu Bapak Ibu, ko engka baca-baca naipahang. Minimal iyaro Bapak Ibu, "Rabbighfirli, addampengika Puang. Warhamni, tamaseka Puang. Wa tub alayya, tatarimai kasi sininna tobaku Puang." Subhanallah. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu narekko to massempajang hadirin sekalian, duduk di antara dua sujud. Kan okko tudakki ri pallawangenna dua suju, kan engka paddoangeng okko tu ibaca. Engka paddoangeng. Itu paddoangengnge ipammulai nasaba illo addampeng, itutui nasaba illo addampeng. Turi isuro mettokki je millo addampeng, jamaah dimuliakan Allah. Tabacani gare. Rabbighfirli, e Puang, taddampengika kasi. Warhamni, tamaseka Puang. Wajburni, tutui sininna kasi dosaku Puang, tutukengnga sininna jaku Puang. Warfa'ni, tapatararenrei darajakku Puang. Warzuqni, tawarengnga kasi dalle Puang. Wahdini, tawarengnga patunjuk Puang. Wa'afini, tapadisingika Puang. Wa'fu anni, taddampengi Puang sininna dosaku. Iyako to massempajani pakkuaro, meloji mitti we matai, jamaah dimuliakan Allah. Makanya untuk bulan ini biasa ka nolli tea cara mammiraja Bapak Ibu, iyamiro ubahas. Pekkongi na wedding te manyameng-nyameng nasedding massempajang Bapak Ibu. Nasaba magi je te na makuttu massempajang, de na manyameng nasedding. Tapakko manyameng te nasedding, hadirin sekalian, tu melo tu massempajang. Dan salah satu cara merasakan nikmatnya itu salat, tapakkiro tissengi aga tapuada Bapak Ibu, silengeng tu narekko tissengi sibawa de tisseng. Kemudian ada sedikit ilmu ini Bapak Ibu. Engka seddi to panrita malampe umuru. Umurnya ratusan tahun. Lebih 100 tahun umuruna. Muridnya juga ratusan tahun umurnya. Muridnya lagi ratusan tahun. Rata-rata ro massossoreng malampe maneng umuruna. Itanai gurutta. Aga Puang ibaca-baca ro nawedding malampe umuru'e? Kega paddoangenna? Makkedai gurutta, engka. Kega namalka gurutta? Duduk di antara dua sujud. Paddoangenna ero, makke batena mabbaca. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni wa'afini wa'fu anni wa'afini wa'fu anni. Taulang ekkatellu ro cappa'na. Wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni. Mamase Puang Allah Ta'ala. Iyanaro namalka gurutta, namalampe umuru'na, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kanja'na ji tukko to massempajang, engka cedde ipahang. Millau doakki Bapak Ibu, engka cedde ipakkoro paddoangetta, sikenna tu laleng atitta. Allahumma rabbana taqabbal minna. Eh, kasi Puang, tarima manengngi salatana, sempajanna atatta Puang. Wa qiyamana, sempajang pennitta, sempajang penninna atatta Puang. Wa ruku'ana, roko'na atatta Puang, sujudna, silengeng jamaah dimuliakan Allah. Makanja tu Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, narekko tapahang. Tapi amo de tapahangi, tapi pakanja-kanjaki bacana. Naiya idi makkukke massempajang, Bapak Ibu, samatta ji tu melo mabbala. Niga ji wasa to lellukki, magi ta malessi, niga lellukko. Magi malessi mabbala, niga mi lellukko. Pakanja-kanjaki ro bacana. Makanya Bapak Ibu, upagguruki teknik mabbaca. Makkeda pattasawufu'e, tubukku sempajang, atikku massempajang, nyawaku mpawa sempajang, rahasiaku nalettuki sempajang. Berarti niga massempajang atie? Makanya Bapak Ibu, narekko to massempajang, usahakan baca-bacana sempajammu atimmu je bacai. Aja na sumpammu bacai, atimmu bacai, massuppu ko sumpammu. Manyameng tu musedding. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Naiya di mabbaca di nakkuaro. Pekko di mabbaca, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'fu anni. Makko akhirnya di mabbaca. Magi tenni pakanja-kanjaki Bapak Ibu. Subhanallah, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoakku engke hadir, usahakangngi. Jadi seddi ilmu saya sampaikan kepada jamaah, salah satu yang bisa membuat kita merasakan nikmatnya ibadah, termasuk ibadah salat, jamaah dimuliakan Allah. Tapahangi Bapak Ibu, aga tapuada. Maladde tu selengeng. Makanya iyo lo tala sara. Aja ni lo tala sare lellengi, monripi tala maneng sare lellengi, pikkiriki monripi. Iya jolo sempajangi perlu ipakanjaki Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala engkani. Kemudian, engka tu paddoangeng nappagguruang Nabitta okko manittunna Sayyidina Ali. Makkedai Nabitta napodangi Sayyidina Ali, "Eh Ali, bacai paddoangengnge ri cappa sujudmu. Yakko mubacai paddoangengnge ri cappa sujudmu, ri wettu dena makkai ulummu, yaddampengi manenni dosamu." Wah, luar biasa i paddoangengnge. Yakko tabacai sebelum takka ulutta, polekko sujudta, naddampengi maneng Puang Allah Ta'ala dosata. Aga bacana jamaah dimuliakan? Marejji-rejjing bacana. Marejji-rejji cedde. Makkeda bacana, "Rabbi inni zalamtu nafsi, faghfirli dzunubi, fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta." Rabbi inni zalamtu nafsi, sesungguhnya saya menzalimi diriku, ya Allah. Saya ini menzalimi diriku, ya Allah. Faghfirli dzunubi, addampengi kasi dosaku, Puang. Fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Degaga kasi wedding maddampengika, Puang. Sangadinna idi bawang, Puang, wedding maddampengika. Kanja'na bettuanna hadirin. Yekko massempajang tengnga benniki, tapakkero, naterriki ri cappa sujud. Artinya, kita rasakan itu, ya Allah. Kami menzalimi diri kami, ya Allah. Maafkanlah dosa-dosaku, ya Allah. Karena tidak ada yang bisa mengampuni dosaku, ya Allah, kecuali hanya Engkau yang bisa mengampuni dosaku. Subhanallah. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Makanya pada bulan ini, Bapak Ibu, perbanyak kita istighfar. Dan waktu istighfar yang paling bagus, waktu istighfar yang paling bagus, Allah katakan dalam Al-Quran ini, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Pada waktu sahur, mereka beristighfar. Makanya, waktu sahur itu setengah jam sebelum azan subuh. Setengah jam atau 20 menit atau 10 menit sebelum azan subuh, ko tarattero jamaah dimuliakan Allah, iyaro sikkirimu, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah." Taselle-selleni ko tamani waktu sahur. Ketika masuk waktu sahur, ya, gantilah dengan memperbanyak istighfar, memohon ampun kepada Allah. Carata istighfar, tapake carana. Tapake carata ko meki toba. Ko tengnga benni, menjelang masuknya waktu subuh, waktu istighfar itu, matatta jolo tatobaka dosana. Matatta jolo, aja'na sininna jolo, watakkale ina jolo matae. Eh, Puang, addampengi kasi, Puang. Betul-betul keluar dari lubuk hati yang paling dalam. Kita mengaku betul berdosa kepada Allah. Betul-betul atitta ero mette ilaleng makkeda, "Eh, kasi, Puang, addampengi si dosana matakku, Puang. Eganna, Puang, dosa kasi pura wita selama puluhan tahun, Puang. Upake matakku makkita dosa." Kemudian carana, ranna iro dosa aga biasa nita matammu. Dosa aga biasa? Biasa ki mita film-film biru misalnya, atau aga dan seterusnya, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu. Ranna, hadirkan semua dosa-dosa yang pernah dilakukan, dilihat oleh matamu. Kemudian engkau beristighfar. Eh, Puang, addampeng. Sambil kita renungkan dosa-dosa, ingat dosa-dosa yang pernah kita lakukan, maka kita memohon ampun kepada Allah. Dosamu diampuni Allah. Apalagi jika Bapak Ibu menangis. Dan insya Allah, mesti terriki Bapak Ibu, jika betul-betul Bapak Ibu bertaubat dari lubuk hati yang paling dalam, Anda akan menangis di keheningan malam. Semua orang tertidur, Bapak Ibu akan menangis, menangisi dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Dan insya Allah, pada pagi hari, Bapak Ibu, barakka'na itu terrinna matammu, millau addampengengi dosana matammu pada pagi hari, maka engkau akan menjaga pandanganmu dari sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian setelah itu, Bapak Ibu, besok malam lagi, Doccilitta si, yellau tobaka ri Puang Allah Ta'ala. Begitu tadi tekniknya. Kita renungkan dan hadirkan dosa-dosa yang pernah dilakukan oleh telinga ini. Kita sering dengarkan gosip ini dan seterusnya. Hadirkan semua. Maka dosamu diampuni oleh, apalagi jika Bapak Ibu menangis. Kenapa kita menangis? Nasaba mappulo taung ipake doccilitta mengkalingi anu makaleleng. Setelah itu berhasil, ganti lagi mulutmu. Biasa ki mabbelle, biasa tabelle tauwe, biasa tatipu tauwe, tapopori monri, dan seterusnya. Hadirkan seperti itu, maka dosa-dosa mulut kita diampun. Dan saya yakin pada pagi hari, di pajana, pokokna daripada mabbicaraki, ingat, lebih baik diam. Diam itu adalah emas. Ulawengi mammekkoe, salakai mette adanna toriolo. Insya Allah jika itu kita lakukan, Bapak, itu merupakan filter, jadi rem, jamaah dimuliakan Allah. Insya Allah. Dena tamelo pegau dosa. Oto maladdenni mani. Dena tamelo coritai tauwe, Bapak Ibu. Dena tamelo mengkalinga gosip, mengkalinga aga. Dena tamelo mita. Bahkan pikiratta ikoe. De tamelo pikkiriki anu majae, pikkiriki anu makalellengi. Turi deceng-deceng mani bawang turi melo ipikkiriki inanawai, Bapak Ibu. Subhanallah. Mudah-mudahan istiqamah sampai akhir hayat kita dalam kehidupan ini. Insya Allah ini rakatai Bapak Ibu mati dalam keadaan husnul khatimah, insya Allah. Saya kira demikianlah Bapak Ibu yang sempat kami sampaikan. Berhubung karena waktu sholat Isya sudah lewat waktunya, mungkin 1-2 menit, Bapak Ibu. Jadi, taddampengika maraja, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala apa yang menjadi inti pembahasan kami pada malam. Mudah-mudahan Bapak Ibu tattamba decetta dan dosa-dosa Bapak Ibu tolong kita hentikan. Hentikan itu dosa, maka kita akan merasakan manisnya ibadah, manisnya iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebenaran ucapan datangnya dari Allah, kesalahan datangnya dari pribadi yang berbicara. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdi. Subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.